dikey perde takılışını göstereceğim size. Göstereyim biraz yakına. Şurada tırnaklar var. Yani her nakılında da mutlaka var. Şunları sizin buraya taktığınızı varsayıyorum tabii ki. Aynı hizada olacak. Şu şekilde. Biraz uzaktan alırsan şey gözüksün. Şu kanalları, gösterdiğimiz kanalları şu arkadaki yerlere oturtuyorsunuz. İki tarafı da hani bir geniş iki tarafında oturduğu gözüksün. Şu şekilde oturttuktan sonra burayı şu şekilde ittiriyorsunuz. Zaten kendisi giriyor. Tık diye ses de gelir buna. Gelmedi gerçi. O tutulması bu şekilde. Şunlar da çıkarması da böyle bu arada. Bunlar da çatı katlarında hani şu şekilde olmasın diye bakın yokuş yukarı olduğu zaman ağırlıktan dolayı şu şekilde gelecektir. Şu ilk kısımlarına yukarı doğru getiriyorsunuz. Şu şekilde getiriyorsunuz ki kendi yerine oturtursun. Getirdikten sonra tekrar tık tık oturması lazımdır ama biraz gevşemiş oldu. Slide'lar var. Slide takımı şunu bir yakın gösterir misin? Bakın şuradaki dişler, şuradaki boşluklar buradaki dişlere girecekler. Yakından bakarsınız zaten geldiği zaman gözüküyor mu? Yukarı yapınca zaten o yerine oturacaktır. Değişik açılardan çekecek. Hani ilk seferde bu şekilde tık tık otursam bilirsiniz ama ben alışınca zaten yerine takması sorun olmayacaktır. Önce bir takayım, burada çıkarmasını göstereceğim size. Bunu yaklaşık 1 metre ileride şunları takması. Taktınız. Şuna dikkat edeceksiniz. Tam döndürebiliyor musunuz istediğiniz ölçüye? Yani tamamen açılıp kapanıyor. Çünkü bazılarında ekerleri olacaktır. Boyuna göre değişir. Bunda gerçi yok. Şunu yapmayın. Hani şunu çevirirken bu tarafa doğru zorlamayın. Şeyleri kırarsınız. Buradaki plastikler kırılır. Bunu bu şekilde açın. Öteki tarafa doğru kapatın. Bunu yaptıktan sonra çıkarmayı da göstereyim. Biraz yakına. Bakın yukarı itip ileri. Takayım yana tekrar göstereyim. Bu takıldı şu anda. Yukarı itiyorsunuz ve ileri itiyorsunuz. Çıkarması da bu şekilde. Başka da bir şekli yok zaten. Dikkat edeceğiniz nokta kenara toplarken hepsinden aynı şey geçerli. Kenara bu şekilde toplarken kapalı halden açık hale getirip sonra kenara topluyorsunuz. Bu şekilde. Kapalı haldeyken kenara toplamayın. Çünkü yukarıdaki plastikler, hassas plastikler kırılacaktır mutlaka. Olabildiğince açık haldeyken, yani şu şekilde açık dediğim dikey pozisyondayken kenara toplayın her seferinde. Ama başka bir şey var mı? Tamam.